الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ingin mengawali khutbah saya dengan menyampaikan kisah sahabat Badar, lalu menyampaikan perihal Mirza Anas Sahib yang beberapa hari lalu wafat. Namun, disebabkan cukup banyak surat yang diterima dari orang-orang yang berisi kesan-kesan mereka terhadap almarhum, untuk itu, menurut hemat saya akan sampaikan perihal almarhum pada hari ini. Mirza Anas Sahib adalah putra tertua Hadrat Khalifatul Masih Tsalis, rahmatullah alaih. Beberapa hari lalu beliau tutup usia di Rabwah dalam usia 81 tahun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berdasarkan garis ayah, beliau adalah cucu tertua dari Hadrat Muslih Maud. Sedangkan dari garis ibu, beliau adalah cucu dari Hadrat Nawab Mubarakah Begum Sahibah dan Hadrat Nawab Muhammad Ali Khan Sahib. Berdasarkan garis tersebut, beliau adalah sepupu saya. Beliau mengenyam pendidikan dasar di Kadian, lalu dilanjutkan di Rabwah, mendapatkan gelar MA di Universitas Punjab. Untuk beberapa masa beliau berkhidmat di college, lalu melanjutkan pendidikan di Universitas Oxford, Inggris, dan meraih gelar MA. Dengan karunia Allah Ta'ala, pada tahun 55, beliau mewakafkan diri, dan pada tahun 62, beliau mulai menempuh pengkhidmatan dalam berbagai bidang dengan penuh kerja keras. Beliau terbiasa bekerja dengan penuh totalitas, gigih, dan penuh semangat. Telaah beliau sangat mendalam untuk bidang keilmuan hadis, filsafat, dan sastra bahasa Inggris. Secara khusus beliau sangat menekuni bidang hadis. Untuk itu, atas keinginan sendiri, beliau mempelajari dasar-dasar ilmu hadis dari yang terhormat almarhum Maulwi Khursyid Ahmad Sahib. Beliau memiliki perpustakaan pribadi yang sangat bagus di rumah, mengoleksi buku-buku yang sangat berkualitas. Beliau seorang kutub buku. Jika ada mahasiswa dari latar belakang bidang apapun datang kepada beliau untuk meminta bimbingan, beliau bekali dengan pengetahuan mendalam. Beliau pun memiliki koleksi lengkap kitab-kitab rujukan hadis yang sangat penting dan mendasar yang beliau kumpulkan dari berbagai toko buku. Ketika beliau mewakafkan hidup pada tahun 55, saat itu Hadrat Muslih Maud radhiyallahu anhu menceritakan perihal beliau. Beliau bersabda, ketika saya mencanangkan gerakan wakaf zindagi, setelahnya saya menerima 3 pengajuan wakaf. Pertama, pengajuan wakaf dari cucu saya, Mirza Anas Ahmad, putra dari Mirza Nasir Ahmad Sahib. Semoga Allah Ta'ala memberikan taufik padanya untuk dapat memenuhi niatnya itu. Anas Ahmad menulis, tadinya saya berniat untuk mewakafkan hidup setelah menempuh pendidikan hukum, namun sekarang dimanapun huzur berkehendak untuk menugaskan saya siap. Dengan karunia Allah Ta'ala, beliau mendapatkan taufik untuk berkhidmat selama 56 tahun di berbagai kantor jemaat. Penugasan pertama di Talimul Islam College sebagai dosen. Pada tahun 75 ditetapkan sebagai Naib Nazir Islah wa Irsyad. Setelah itu sebagai Additional Nazir Islah wa Irsyad, lalu sebagai Sekretaris Pribadi Hadrat Khalifatul Masih ketiga dan Hadrat Khalifatul Masih keempat ketika lawatan pertama ke Eropa. Lalu mendapatkan taufik berkhidmat sebagai Administrator Jami Ahmadiyah Rabwah. Setelah itu sebagai Nazir Taklim untuk beberapa tahun, Naib Nazir Diwan.
lalu sebagai wakil tasnif di Departemen Tahrik Jadid. Lalu pada bulan Maret 99 ditetapkan sebagai Wakilul Isyaat. Meskipun pada tahun 97 beliau sudah pensiun dari sisi umur, namun beliau mendapatkan taufik untuk berkhidmat sampai akhir hayat. Beliau pun mendapatkan taufik berkhidmat di kepengurusan Khudamul Ahmadiyah dan Ansarullah Markaz. Beliau telah menerjemahkan buku Barahin Ahmadiyah dan Mahmud Ki Amin ke dalam bahasa Inggris dan telah diterbitkan. Terakhir kali beliau masih mengerjakan editing penerjemahan buku Surma Chashma Arya, Izala Auham dan Dure Samin dalam bahasa Inggris. Beliau ditetapkan sebagai kepala sekolah Komiaye Gae yang setelah itu jemaat mendirikan sekolah di bawah lembaga Nasir Foundation. Beliau pun berkhidmat sebagai anggota Majelis Ifta, anggota Nur Foundation Board. Didirikannya Nur Foundation adalah bertujuan untuk menerbitkan kitab-kitab hadis terbitan jemaat yang disertai dengan terjemah dan syarahnya. Pada masa-masa akhir kehidupan, beliau juga tengah menerjemahkan Musnad Ahmad bin Hambal ke dalam bahasa Urdu. Pasca hijrah dari Qadian, pada saat perpisahan India-Pakistan, Hadrat Muslim Maud menceritakan satu peristiwa berkenaan dengan pengorbanan Hadrat Muslim Maud sendiri, yang mana ada kaitannya juga dengan almarhum. Untuk itu saya sampaikan. Hadrat Muslim Maud bersabda, ketika kami hijrah dari Qadian, saya katakan kepada keluarga besar saya bahwa kalian akan mendapatkan jatah makan dari langgarkhana seperti yang didapatkan oleh orang lainnya juga, karena kondisi keuangan saat itu tidak baik. Untuk itu setiap orang ditentukan jatahnya. Bersabda, saat itu saya sampaikan bahwa disebabkan kondisi keuangan yang tidak baik, untuk itu setiap kepala akan mendapatkan jatah satu roti. Begitu juga yang saya katakan kepada keluarga besar saya, bahwa mereka pun akan mendapatkan jatah yang sama. Bersabda, suatu hari cucu saya, Anas Ahmad, datang kepada saya sambil menangis mengatakan bahwa perut saya tidak kenyang dengan satu roti saja. Saya tegaskan padanya bahwa saya hanya bisa memberikan satu roti padamu. Lalu Huzur merelakan setengah roti bagian Huzur diberikan kepada Anas Ahmad. Huzur bersabda, saat itu saya melewati hari-hari dengan memakan setengah roti, sedangkan Anas Ahmad 1/2. Beliau bersabda, ketika jatah satu roti bagi para tamu dihilangkan, maka saya pun akan meningkatkan jatah roti untuk keluarga besar saya. Bersabda, namun selama tamu pun mendapatkan jatah satu roti, berikanlah bagian setengah roti saya kepada Anas. Lalu setelah itu kondisi keuangan jemaat semakin membaik, yang mana tidak hanya hasil panen tanah-tanah di Sin baik, bahkan Allah Ta'ala membuka pintu penghasilan lainnya bagi jemaat, sehingga aturan jatah makanan tadi ditiadakan. Menantu almarhum, Mirza Wahid Ahmad Sahib menulis, suatu ketika saya akan melakukan perjalanan ke Bukhara dan Samarkand. Mirza Anas Sahib mengatakan kepada saya, sesampainya di sana, kamu harus berziarah ke makam Imam Bukhari. Sampaikan doa dan salam saya di sana. Disebabkan oleh kecintaan beliau kepada Rasulullah, sehingga wujud tersebut, yakni Imam Bukhari, pada ratusan tahun lalu telah mengumpulkan khazanah sabda-sabda dan riwayat dari Rasulullah SAW, lalu menyampaikannya kepada kita. Untuk itu beliau berhak mendapatkan doa dan salam dari kita. Dr. Nuri Sahib menulis, kenangan hidup saya bersama dengan beliau dan mendapatkan kesempatan untuk bergaul dengan beliau cukup lama. Apapun tugas yang diberikan kepada beliau, beliau kerjakan dengan penuh semangat. Meskipun dalam kondisi lemah karena sakit, saya mendapati beliau tengah menerjemahkan buku Hadrat Masih Maud alaihi salam. Meskipun dalam kondisi lemah karena sakit, saya mendapati beliau tengah menerjemahkan buku Hadrat Masih Maud alaihi salam. Berjam-jam beliau mengetik di laptop di rumah sakit, sementara orang-orang
datang dengan membawa referensi Al-Quran dan buku-buku Hadrat Masih Maud alaihissalam, berdiri di sebelah beliau, lalu memberikannya kepada beliau. Beliau sering mengatakan, saya hanya ingin supaya tugas yang diberikan oleh khalifah kepada saya dapat menyelesaikannya dengan bantuan Allah Ta'ala. Nuri Sahib menulis, daya ingat beliau sangat luar biasa. Beliau adalah pecinta sejati hadis dan Rasulullah SAW. Beliau menjelaskan riwayat-riwayat Hadrat Masih Maud alaihissalam dan para khulafa dengan penuh gejolak semangat dan sangat menarik, sehingga para pendengar pun terbawa haru. Ketika menerangkan riwayat-riwayat, mata beliau basah dan suara beliau terasa berat. Beliau pun kental dalam sifat sabar. Dalam berbagai keadaan sulit pun, beliau selalu memperlihatkan kesabaran dan ketegaran. Beliau tetap teguh dengan penuh kesabaran dalam menghadapi kesulitan, disebabkan karena sakit, sehingga beliau tidak mampu, walau hanya mengangkat satu gelas cai, dan tidak juga dapat membalikan badan di atas tempat tidur. Namun meskipun demikian, beliau selalu melaksanakan tugas-tugas dan melaksanakan tanggung jawab dengan segenap hati. Beliau tidak memberikan kesempatan orang lain untuk mengeluhkan kelemahan diri beliau, bahkan selalu ridho atas keridhaan Allah Ta'ala. Nuri Sahib mengatakan, beliau selalu menemui orang yang datang dengan wajah ceria dan senyuman, dan ini merupakan akhlak luhur beliau. Sehari sebelum dirawat di Tahir Heart Institute, beliau menjumpai saya. Disebabkan oleh penyakit, nampak rasa sakit yang luar biasa dari wajah beliau. Meskipun demikian, beliau berjumpa dengan tersenyum dan berkata, saya rasa kepergian saya tidak lama lagi. Saya akan pergi menemui Tuhan saya. Perkataan tersebut beliau ucapkan dengan senyuman. Nuri Sahib menulis, perihal sifat bersyukur Mia Anas, beliau kental dengan sifat bersyukur dan menghargai kebaikan orang lain. Dalam 2 kesempatan, beliau mengatakan kepada saya, ihsan yang Anda lakukan kepada saya, yakni merawat saya dengan niatan tulus, saya tidak akan pernah mampu untuk membalasnya. Sembari menzahirkan perasaan itu, beliau menghadiahkan diari Hadrat Khalifatul Masih yang ketiga kepada saya, yang mana di dalamnya Huzur menulis mimpi-mimpi yang beliau lihat. Begitu juga beliau, Mia Anas juga biasa bersikap penuh kasih sayang kepada tim medis. Perpustakaan yang ada di kamar beliau, saya lihat sendiri, keempat rak buku yang diletakkan di keempat penjuru dinding kamar beliau dipenuhi dengan buku, bahkan sampai menyentuh atap. Di dalamnya mencakup buku-buku berbagai topik sains dan ekonomi juga. Dan menurut beliau, buku-buku tersebut telah beliau baca seluruhnya. Putri Mir Daud Ahmad Sahib bernama Nudrat menulis, pasca kewafatan beliau, banyak sekali kenangan lama berkenaan dengan almarhum yang muncul dalam benak saya. Begitu juga menyegarkan ingatan saya akan Hadrat Khalifatul Masih yang ketiga. Ketika pernikahan putri saya pergi untuk mengecek persiapan ke tenda. Saya mendapati kakak Anas tengah duduk di sana dan menangis. Saya merasa heran kenapa beliau sudah berada di sini. Setelah melihat saya, beliau mengatakan bahwa pada hari ini saya sangat merindukan ayahmu, almarhum Mir Daud Ahmad Sahib. Untuk itu saya datang kemari dan berdoa untukmu. Kemunakan beliau, Amir Ahmad Sahib menulis, beliau seperti seorang ayah yang mencintai dalam keadaan susah dan senang. Di setiap rumah biasa terjadi di mana seseorang berbicara dengan nada marah kepada saudara lainnya. Namun meskipun demikian, beliau selalu memaafkan saudara yang bernada tinggi tersebut, sehingga seperti tidak terjadi apa-apa. Bahkan jika beliau merasa orang lain menderita disebabkan oleh nasihat yang beliau sampaikan, lalu meskipun nasihat yang beliau sampaikan itu baik, beliau tetap menyampaikan permohonan maaf pada keesokan harinya. Muniruddin Syams Sahib, Additional Wakil Tasnif, menulis, saya senantiasa mendapati beliau sebagai seorang yang penuh simpati dan penyayang. Meskipun usia beliau cukup tua dari saya, namun beliau tidak pernah menzahirkan bahwa beliau lebih tua atau lebih tinggi keilmuannya dari saya. Semenjak saya berhubungan dengan beliau untuk urusan tasnif, saya mendapati beliau sebagai penolong, pembimbing, dan selalu membantu.
Kapanpun beliau diberikan tugas, beliau mengerjakannya dengan kerja keras dan penuh keseriusan. Bahkan selalu mengatakan, berikan lagi saya pekerjaan yang lebih, karena semakin banyak yang dikerjakan dalam keadaan sakit akan lebih baik. Beliau memiliki kecintaan dan ketaatan yang dalam kepada khilafat. Ketika berbicara mengenai tugas-tugas, beliau sering mengatakan, sampaikan salam saya kepada khalifah. Dan Huzur bersabda, beliau sering mengirimkan salam kepada saya dan sering menanyakan apakah disebabkan oleh pekerjaan saya Huzur kecewa atau tidak. Setiap saat selalu khawatir jangan sampai khalifah kecewa. Meskipun beliau sakit, namun ketika saya berikan suatu tugas, beliau selalu berusaha untuk segera menyelesaikannya. Beliau mendapatkan taufik untuk memberikan pengkhidmatan yang sangat terpuji dalam penerjemahan sebagian buku Hazrat Masih Maud alaihissalam ke dalam bahasa Inggris. Beliau mendapatkan taufik untuk menerjemahkan sebagian buku Barahin Ahmadiyah dengan terjemahan yang sangat baik. Dalam finalisasi terjemahan, tim kami selalu memberikan pertimbangan khusus pada masukan-masukan beliau. Kapanpun diberikan petunjuk, Huzur bersabda, ketika saya memberikan petunjuk, lalu Departemen Wakalat Tasnif menyampaikan kepada Mia Sahib bahwa Huzur meminta pendapat beliau. Maka Mia Anas Sahib menyampaikan pendapat yang sangat baik. Walhasil beliau adalah seorang alim ulama, pengetahuan beliau sangat mendalam, dan sekarang jemaat telah kehilangan itu. Semoga Allah Ta'ala menciptakan lagi ulama-ulama lainnya. Satu keistimewaan almarhum yang ditulis oleh setiap orang, dan banyak sekali mubaligh menuliskannya juga. Dan Syamsab juga menulis bahwa almarhum sangat menghormati mubaligh dan ini merupakan keistimewaan beliau yang besar dan beliau pun sering memberikan bimbingan dalam bidang keilmuan. Hafiz Muzaffar Ahmad Sahib, Additional Nazir Islah wa Irsyad Maqami Rabwah menulis, Mia Anas memiliki beragam keistimewaan. Beliau adalah seorang hamba yang bertakwa, mencintai Allah Ta'ala, Al-Quran dan Rasulullah. Sederhana, rendah hati, penyayang adalah merupakan keistimewaan beliau yang nampak jelas. Selain hukukullah, beliau pun memperhatikan hukukul ibad, simpati kepada orang miskin, tidak membiarkan orang yang membutuhkan kembali dengan tangan kosong. Sekalipun untuk membantunya, beliau terpaksa harus berhutang. Beliau seorang alim ulama, sangat hobi menuntut ilmu, dan untuk itu beliau sangat gigih dan bekerja keras. Beliau sendiri menuturkan kepada saya bahwa beliau telah menamatkan telaah buku Hazrat Masih Maud alaihissalam ketika pasca ujian metrik, yakni ketika liburan pasca lulus kelas ke-10. Beliau juga pernah menyampaikan kepada saya bahwa bahkan beliau tuliskan dalam sepucuk surat bahwa beliau telah menamatkan telaah buku Hazrat Masih Maud alaihissalam dalam usia 15-16 tahun. Beliau adalah pecinta sejati Rasulullah, karena itulah beliau hobi untuk mempelajari ilmu hadis, bahkan memiliki kecintaan yang dalam, dan karena kecintaan dan telaah tersebut, menciptakan kemampuan yang tinggi dan kemahiran dalam bahasa Arab. Sehingga, selain ilmu hadis, beliau pun memperdalam syarahnya, dan lain-lain langsung dari bahasa Arab. Setelah lulus kelas ke-10, beliau mempelajari Sahih Bukhari dan dari Hakim Khursyid Sahib. Setelah itu, saya melihat ketika beliau bertugas sebagai dosen di college, maka sebelum pergi ke college, biasanya mobil beliau tengah terparkir di depan rumah Hakim Sahib. Setelah belajar hadis dari Hakim Sahib, lalu beliau berangkat ke tempat pekerjaan. Setelah itu, beliau menelaah sendiri Sihah Sittah dan kitab-kitab hadis lainnya, dan sampai nafas terakhir, beliau terus sebagai penuntut ilmu. Beliau mengoleksi khazanah kitab-kitab hadis yang sangat berharga dan banyak di perpustakaan pribadi beliau yang sangat bermanfaat dan bernilai. Dari sisi itu, perpustakaan pribadi beliau luar biasa dan istimewa. Begitu gandrungnya dengan ilmu hadis, sehingga kitab-kitab ilmu pendukungnya pun seperti ilmu rijal, ilmu usul hadis, beliau koleksi. Melakukan penelaahan yang dalam dan selalu mengadakan diskusi keilmuan. Huzur bersabda, berkenaan dengan penerjemahan Sihah Sittah, ketika saya mendirikan lembaga baru dari sini, yakni Lembaga Nur Foundation, tugasnya untuk menerjemahkan hadis-hadis dalam bahasa Urdu, begitu juga syarah sebagiannya.
Hafiz Sahib menulis, dalam lembaga ini, Mia Sahib juga ditetapkan sebagai anggota. Meskipun kesibukan kantor yang luar biasa, Mia Sahib mengambil tanggung jawab untuk menerjemahkan bagian yang paling sulit dan panjang dari penerjemahan Urdu, kitab Musnad Ahmad bin Hanbal. Meskipun kesibukan lainnya dan juga kesehatan yang tidak mendukung, beliau tetap melanjutkan pekerjaan tersebut. Beliau berhasil menyelesaikan penerjemahan satu bagian yang berisi ratusan hadis. Pengkhidmatan beliau akan terus menjadi kenangan. Satu pemandangan indah akan kecintaan beliau terhadap hadis nampak dari daras hadis beliau di Masjid Mubarak pada bulan Ramadan. Beliau menyampaikannya dengan penuh persiapan dan kerja keras yang pada umumnya mengenai beragam topik riwayat hidup Rasulullah SAW. Bahan-bahan yang beliau kumpulkan untuk disampaikan sangat luar biasa dan istimewa. Dalam suara beliau ada keharuan. Kami biasa menyimak daras beliau pada bulan Ramadan yang disampaikan dengan sangat baik, disertai dengan semangat kecintaan dan dengan cara yang menarik. Sehingga untuk beberapa saat, pendengar merasa terbawa kepada zaman awal. Pada jalsa Salanah Rabwah pun, beliau mendapatkan kemuliaan untuk menyampaikan pidato sampai beberapa tahun. Syamim Parvez Sahib, naib wakil Waqfenau, menulis, satu kisah kecintaan beliau kepada khilafat selalu tertanam dalam diri saya. Setelah terpilih khalifah keempat, saat itu saya berkhidmat sebagai kaid daerah Jang. Ketika pemilihan khalifah, saya bertugas di bagian luar mihrab Masjid Mubarak. Seketika terdengar kabar dari masjid terpilihnya Hadrat Mirza Tahir Ahmad sebagai khalifah keempat. Meskipun saat itu kondisinya sangat panas pada bulan Juni, namun beliau langsung sujud syukur di atas lantai yang panas. Dr. Iftikhar Sahib London menulis, beliau adalah seorang pewakaf zindagi dalam makna hakiki. Beliau tetap hadir di kantor dalam kondisi bagaimanapun. Beliau terus menyibukkan diri sampai nafas terakhir untuk tugas isyaat dan penerjemahan. Beliau sangat larut dalam penerjemahan dan terkadang beliau melewati berhari-hari untuk mencari pemilihan kalimat kata yang sesuai. Standar ketaatan beliau sangat istimewa. Khalid Sahib Rashiandes, London, menulis, kapanpun muncul pribadi Mia Sahib di benak saya, bagi saya, zat beliau merupakan perwujudan hakiki dan manifestasi dari hadis Rasulullah yang berbunyi, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Artinya, tuntutlah ilmu dari sejak dalam buayan sampai menjelang liang lahat. Mia Sahib sangat cinta untuk mempelajari berbagai bidang keilmuan. Beliau tidak pernah menyia-nyiakan kesempatan untuk dapat meraih ilmu dan wawasan baru. Hadis merupakan materi favorit beliau. Begitu juga ilmu bahasa dan beliau sangat hobi mempelajari berbagai bahasa. Beliau juga hobi dalam mempelajari bahasa-bahasa. Mengkhidmati tamu merupakan keistimewaan beliau juga. Pada tahun 2005, ketika Rastam Hamadi Hamad Wali Sahib, Presiden Jemaat Rusia, yang juga seorang mu'allim, datang ke Rabwah untuk tugas persiapan penerjemahan Al-Quran dalam bahasa Rusia, Khalid Sahib mengatakan, kami mendapatkan kesempatan untuk bekerja bersama dengan Mia Anas. Ketika finalisasi tugas, dan saat itu Rastam Sahib tinggal di guest house, Tahrik Jadid, suatu ketika Rastam Sahib meminta suatu makanan yang lebih sesuai dengan keadaan beliau saat itu, namun tidak dapat disediakan, atau mungkin sudah habis saat itu. Ketika kabar tersebut sampai kepada Mia Anas, beliau langsung memanggil saya dan mengatakan, Rastam Sahib adalah tamu terhormat kita, adalah kewajiban utama kita untuk memenuhi segala keperluannya. Lalu beliau mengeluarkan uang dari saku dan memerintahkan untuk membeli makanan yang diminta dan mengatakan, jika memerlukan sesuatu, nanti kabari saya. Saya katakan kepada beliau bahwa makanan yang diminta sudah ada dan sudah tersedia. Setelah itu, beliau masih terus menanyakannya. Muhammad Salik Sahib Mubalik Birma menulis suatu peristiwa yang sangat mengesankan mahasiswa dari Sri Lanka. Saat
ini beliau berkhidmat di Sri Lanka sebagai mubalik. Ketika menuntut ilmu di Jamiah Rabwah, beliau sakit parah. Mia Sahib yang saat itu menjabat sebagai administrator Jamiah sangat khawatir siang malam datang berkunjung ke asrama Jamiah untuk mengetahui keadaan saya, layaknya kerabat beliau sendiri yang sakit. Syamshad Sahib Mubalik Amerika menulis, ketika rapat dengan para mubaligin, almarhum selalu berusaha untuk meningkatkan semangat tabligh dalam diri para mubaligh. Beliau sangat hobi membaca dan juga sering menasihatkan kepada para mubaligh untuk rajin menelaah buku-buku. Beliau sendiri selalu menumpuk banyak buku-buku di kantor sebagai bahan bacaan. Beliau rajin menelaah kitab Bukhari Syarif. Beliau juga sering berdiskusi dengan para mubalighin yang datang. Syahid Mahmud Sahib Mubaligana menulis, saya yang lemah mendapatkan taufik untuk berkhidmat selama lebih dari 12 tahun di Wakalat Isyaat sebagai Direktur Buletin Bulanan Tahrir Jadid bagian bahasa Inggris. Saya mendapatkan banyak sekali pelajaran dari Mia Sahib. Kecintaan dan ketaatan beliau kepada Hadrat Masih Maud alaihi salam dan para khulafa sangat dalam. Tidak jarang beliau berkaca-kaca ketika mendengar nama Hadrat Masih Maud alaihi salam disebut. Beliau sering mengajak saya duduk bersama di kantor untuk menerjemahkan buku-buku, khususnya buku Barahin Ahmadiyah, Surma Chasham Arya, dan Mahmud Ki Amin. Sering juga beliau mengajak saya menerjemah di rumah beliau sendiri. Beliau tidak memperhatikan apakah itu hari libur atau jam kantor telah selesai. Seringkali beliau melanjutkan pekerjaan meskipun setelah selesai jam kantor. Meskipun demikian, beliau tetap memperhatikan pengkhidmatan dan kecintaan kepada saya sebagai tamu. Beliau mengatakan bahwa beliau telah menugaskan seseorang untuk mengimami salat zuhur di kantor, supaya semua staf kantor dapat salat berjamaah. Saya terkadang memperhatikan ketika beliau melaksanakan salat sunat dan lain-lain, salat beliau sangat indah untuk dipandang, melaksanakan salat dengan penuh kelezatan. Beliau selalu bersikap penuh kasih sayang kepada staf kantor. Suatu hari, meskipun sakit, saya masuk kantor. Lalu beliau memaksa saya untuk beristirahat di rumah dan memberikan izin cuti selama 6 hari. Namun jika beliau sendiri yang sakit, beliau tetap hadir di kantor dan setelah itu melanjutkan pekerjaannya di rumah. Ayaz Mahmud Khan Mubalig yang berkhidmat di Wakalat Tasnif UK menulis, saya mempelajari banyak hal dari beliau perihal tugas-tugas. Karena beliau menerjemahkan buku-buku Hadrat Masih Maud alaihi salam dengan penuh semangat, untuk itu ketika menerjemah istilah-istilah yang rumit dan bagaimana jawabannya, almarhum sering berbagi pengalaman kepada saya. Satu hal yang sering beliau katakan adalah, dalam penerjemahan tidaklah cukup dengan hanya memasukkan terjemah perkata dari kamus. Penting untuk diperhatikan bahwa apakah kata atau istilah tersebut dapat mengurangi keluhuran Hadrat Masih Maud alaihi salam atau tidak. Jika terjemah perkata tidak pas, maka perlu dicari kata lain yang dapat mengekspresikan bahasan sebenarnya. Begitu dalamnya beliau dalam bidang penerjemahan, sehingga meskipun sakit, beliau tetap melanjutkannya. Ketika sakit, beliau sering mengatakan kepada saya bahwa disebabkan oleh sakit, sehingga percepatan pekerjaan saya menjadi berkurang. Ketika saya duduk, saya tidak dapat melakukan sebanyak seperti yang saya inginkan. Saya merasa lelah, namun saya tetap duduk, bekerja untuk 6-7 jam lamanya. Huzur bersabda, saya melihat sendiri, beliau biasa bekerja dalam sehari 12, 13, bahkan 15 jam. Ayah Sahib menulis, ketika kami ke Rabwah, Mia Sahib juga mengisi kelas kami. Beliau sering mengatakan dan kapanpun saya berbicara dengan beliau, beliau menasihatkan untuk membiasakan membaca literatur dan membiasakan untuk membaca berbagai macam buku. Jangan hanya membatasi pada buku-buku agama saja. Baca juga filsafat, literatur, novel. Dengan begitu bahasa dan ilmu kalian akan semakin luas. Beliau mengatakan secara khusus kepada saya untuk mengamalkannya karena saya sering menerjemahkan. Suatu hari saya menanyakan perihal kata sulit dalam penerjemahan ke dalam bahasa Inggris kepada beliau. Lalu Mia Sahib berpikir sejenak dan memberikan 3 pilihan kata. Saya katakan kepada Mia Sahib,
bahwa Hadrat Chaudhry Zafrullah Khan Sahib pernah menerjemahkan kata tersebut dalam bahasa Inggris seperti yang Tuan beritahukan. Mendengar itu, Mia Sahib sangat bahagia dan berkata, benar sekali itu. Kata itulah terjemahan yang betul. Sebagai wujud rasa hormat beliau kepada Zafrullah Khan Sahib, beliau mengatakan bahwa bahasa beliau sangat baik. Gunakan kata-kata tersebut. Ayah Sahib mengatakan, saya juga melihat bagaimana beliau menganggap akal dan pemahamannya sama sekali tidak berarti di hadapan khalifah. Sebelum ini, jika beliau menyampaikan suatu pendapat, namun saya sampaikan pendapat khalifah kepada beliau, bahwa khalifah mengatakan demikian, maka beliau langsung mengatakan, oh, berarti itu yang benar. Saya yang keliru. Apa yang Huzur katakan itu yang benar. Dengan itu beliau berkali-kali memberikan pelajaran kepada saya bahwa pendapat lain tidak ada nilainya ketika khalifah telah mengatakan sesuatu. Yang benar adalah yang dikatakan oleh khalifah dan kita harus mengamalkannya. Syekh Nasir Sahib, staf Russian Desk di London, menulis, saya pernah berkhidmat bersama dengan Mia Sahib di kantor Wakalat Isyaat selama 16 tahun. Saya telah belajar banyak hal dari beliau. Saya selalu mendapati beliau sebagai ayah yang mencintai. Beliau tidak pernah membuat saya merasa sebagai bawahan. Jika terkadang saya merasa bahwa orang tua tidak ada, beliau selalu mengatakan, anggap saya sebagai ayahmu. Beliau bersikap penuh kasih sayang kepada seluruh staf kantor. Jika disebabkan karena kesalahan saya, beliau memperlihatkan sedikit kemarahan, maka beliau mengingatnya, dan pada hari berikutnya beliau mengatakan, kamu telah memaafkan saya, kan? Saya jawab, Mia Sahib, saya sama sekali tidak merasa bahwa Tuan memarahi saya. Jika terkadang marah, beliau sama sekali diam, sehingga kami faham bahwa Mia Sahib tengah marah. Namun tidak lama beliau kemudian menelpon kami untuk suatu tugas, dan tidak memendam rasa marah itu di dada. Kapanpun beliau ditugaskan sesuatu oleh Khalifatul Masih, lalu beliau mengadakan rapat dengan staf terkait dan membahas metode yang akan ditempuh. Beliau sendiri mengambil bagian tugas yang paling sulit. Dan meskipun sakit, beliau tetap berusaha untuk melaksanakan tugas di rumahnya. Jika beliau merasa sulit untuk datang ke kantor, beliau memanggil staf ke rumah beliau dan bekerja di rumah. Tidak ada istilah cuti dan istirahat bagi beliau. Terkadang beliau menerjemah sambil terlentang di tempat tidur. Beberapa kali saya membonceng beliau menggunakan sepeda untuk pergi ke kantor. Zahid Mahmud Majid Sahib, staf Isyaat, menulis, saya mendapatkan kesempatan untuk berkhidmat bersama dengan yang terhormat Mia Sahib. Beliau sangat mencintai khilafat. Ketika menulis surat kepada Huzur, beliau diliputi suasana haru yang dalam. Jika Huzur menugaskan sesuatu kepada almarhum, beliau terus merasa gelisah sebelum dapat menyelesaikannya. Jika kesehatan tidak mendukung, beliau akan sangat bersedih. Saya pernah terkena penyakit batu ginjal dan dioperasi di Fazl Umar Hospital. Ayah saya mengatakan, selama operasi masih berlangsung, Mia Anas Sahib terus berjalan-jalan di luar ruangan operasi sambil berdoa. Muhammaduddin Bhatti Sahib, staf Isyaat, menulis, saya mendapatkan taufik bekerja dengan beliau sejak tahun 95 sampai akhir hayat beliau. Almarhum Mia Sahib senantiasa bersikap penuh hormat kepada para staf beliau. Kapanpun beliau memanggil staf untuk suatu tugas, beliau meminta untuk duduk di kursi terlebih dahulu, lalu memulai pembicaraan. Jika beliau menzahirkan kemarahan kepada staf, setelah itu beliau segera memperlihatkan kasih sayangnya. Sehingga terkadang beliau meminta maaf. Suatu ketika Mia Sahib menugaskan sesuatu kepada saya, lalu saya sampaikan bahwa saya tidak dapat mengerjakannya. Padahal penolakan saya itu adalah kurang etis. Namun beliau memaafkannya, lalu hanya mengatakan, seyogianya Anda tidak menjauh seperti itu.
disebabkan karena sakit pada bagian lutut, sehingga saya tidak bisa datang tepat waktu di kantor. Ketika saya datang terlambat, kolom absensi terlambat saya diceklis oleh staf. Dan jika checklist terlambat sudah mencapai jumlah tertentu, maka akan terhitung sebagai satu ketidakhadiran. Lalu Mia Sahib merekomendasikan kepada wakil a'la bahwa lutut saya sakit, supaya tidak dihitung terlambat. Mia Sahib sangat memperhatikan siswa yang miskin, orang yang belum punya pekerjaan, para janda. Beliau biasa membelikan seragam sekolah, buku-buku untuk para siswa, dan biasa memberikan surat rekomendasi untuk yang masih menganggur supaya mendapat pekerjaan. Ihsanullah Sahib membalik silsilah Ghana menulis, saya pernah bertugas di kantor Wakalat Isyaat selama 9 tahun bersama dengan beliau. Beliau adalah wujud yang dipenuhi dengan kecintaan dan hormat kepada khilafat. Beliau selalu menyuntikkan kecintaan tersebut ke dalam hati orang-orang yang bekerja dengan beliau dengan cara yang halus. Suatu hari beliau memanggil saya dan meminta saya duduk di dekat beliau, berkata, saya sedang menulis surat untuk huzur, untuk difakskan segera. Ketika menulis kata Hadrat Khalifatul Masih Al-Khamis, beliau tampak diliputi kecintaan yang dalam dan pandangan beliau terhenti beberapa menit pada kata itu. Lalu dengan perasaan penuh haru, beliau terus menyampaikan berkenaan dengan khilafat. Bagaimana kasih sayang beliau kepada bawahan sangat mengherankan, yakni beliau tidak membiarkan bawahan beliau berdiri di depan beliau. Meskipun sakit parah, beliau tetap nampak memperlihatkan senyuman. Jika sehari beliau memarahi seseorang, maka beliau menghiburnya selama 2 hari. Sehingga terkadang kami merasa malu. Padahal marahnya beliau hanya dalam corak, nada suara beliau meninggi. Beliau tidak menggunakan kata-kata kasar atau menyinggung perasaan. Jika melihat ada yang bersikap kasar di kantor, beliau menzahirkan ketidaksukaan atas perbuatan tersebut. Muhammad Talha Sahib, dosen takhasus hadis Jamiah Rabwah menulis, selama takhasus atau spesialisasi bidang, sekitar 1 tahun, saya dan yang terhormat Sayyid Fahad Sahib mendapatkan kesempatan untuk memperdalam ilmu hadis dari yang terhormat Mirza Anas Ahmad Sahib. Meskipun banyak tanggung jawab lainnya dan kesehatan yang buruk, beliau selalu berusaha sebisa mungkin supaya jangan ada hari-hari yang kosong dari pelajaran hadis. Suatu hari, disebabkan oleh kesehatan yang buruk, beliau tidak dapat hadir di kelas, lalu beliau memanggil kami ke rumah beliau untuk belajar di rumah. Asif Uwais Sahib, mubalik silsilah berkhidmat di Wakalat Isyaat, menuturkan, beberapa bulan lalu saya ditugaskan di Wakalat Isyaat. Beberapa bulan tersebut merupakan masa-masa penuh kenangan bagi saya. Mia Sahib selalu memberikan perhatian dengan penuh kasih sayang dalam setiap kesempatan. Usia kami berdua terpaut lebih dari 55 tahun. Namun ketika bergaul dengan beliau, saya merasa paut usia itu tidak ada. Obrolan pun terjalin sangat baik. Untuk menghangatkan suasana, beliau tidak jarang mengeluarkan candaannya. Beliau mendapatkan tugas untuk menerjemahkan Musnad Ahmad bin Hanbal. Dalam kondisi umur yang sudah senja dan kesehatan yang sangat buruk pun, beliau tetap bersemangat untuk melaksanakan tugas-tugas tersebut. Keputusasaan atau perasaan pekerjaan itu tidak akan dapat diselesaikan, tidak terlintas dalam benak beliau. Mahasiswa Jamiah Rabwah Muhammad Kashif menulis, skripsi saya berjudul Para Sekretaris Pribadi Khalifah Ahmadiyah. Beberapa bulan terakhir, saya beberapa kali menemui almarhum. Alhamdulillah beliau berkenan meluangkan waktunya yang sangat berharga dan bersikap penuh kasih sayang kepada saya. Meskipun sakit, beliau berkenan diinterview. Ketika interview dengan penuh haru mengatakan, upaya dan kerja keras manusia tidak ada artinya. Inilah ringkasan kehidupan saya. Apapun yang terjadi, itu semua berkat karunia Allah Ta'ala dan jalinan dengan khilafat. Asif Ahmad Zafar dari Rabwah menuturkan, sebelum wafat, beliau berobat di Tahir Hat Hospital. Saya pergi untuk menjenguk beliau. Meskipun dalam kondisi yang menderita dan terpasang masker di wajah, mungkin untuk oksigen. Beliau membuka masker ketika saya memperkenalkan diri, lalu kami berbincang. Saya berkata, Mia Sahib, insya Allah, semoga Allah menurunkan karunia kesembuhan kepada Tuhan. Insya Allah. Beliau menjawab, panggilan Allah Ta'ala pun merupakan sebuah karunia, kan? Mendengar jawaban beliau seperti itu, saya heran. Yakni, dalam kondisi demikian pun, beliau tetap bertawakal kepada Allah Ta'ala. Dan tidak mengkhawatirkan kematian.
Huzur bersabda, jalinan beliau dengan khilafat yang disampaikan oleh orang-orang tentang beliau memang tidak dilebih-lebihkan. Bahkan lebih dalam lagi dari itu, di mana beliau menzahirkannya melalui setiap amalan dan teladan beliau. Huzur bersabda, ketika Hadrat Khalifatul Masih Ar-Rabi menetapkan saya sebagai Amir Maqami dan Nazir A'la, disebabkan oleh ketaatan kepada khilafat, almarhum pun taat sepenuhnya kepada Amir dan memberikan penghormatan penuh. Sekalipun usia saya lebih muda 13-14 tahun dari beliau. Namun beliau memperlihatkan ketaatan yang sempurna kepada Amir. Begitupun, setelah saya menjadi khalifah, beliau memperlihatkan teladan ketaatan yang sempurna kepada khilafat. Semoga Allah Ta'ala memberikan maghfirah dan rahmatnya kepada beliau. Hal-hal yang beliau sampaikan untuk meraih karunia Allah Ta'ala, semoga Allah Ta'ala mengabulkannya. Memberikan beliau tempat di tengah-tengah para kekasih beliau. Semoga Allah Ta'ala menjadikan anak keturunan beliau orang-orang yang terjalin dengan khilafat. Pada saat kewafatan yang terhormat Mirza Ghulam Ahmad Sahib, Mia Anas melihat mimpi, dan pernah saya sampaikan juga, kali ini pun ada yang menulis kepada saya bahwa Mia Anas menuturkan, pada saat kewafatan Mia Sahib 2 hari lalu, saya melihat mimpi. Dalam mimpi tersebut, kakak Khursyid dan Mia Ghulam Ahmad pergi menghadap Allah Ta'ala dan berjumpa dengan Hadrat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Hadrat Masih Maud Alaihi Salam. Pada saat itu timbul keinginan dalam diri saya untuk berjumpa dengan Allah Ta'ala seperti itu. Lalu saya berkata, Ya Allah, panggillah juga aku ke dekatmu. Lalu Allah Ta'ala berfirman, kamu majulah ke depan. Dengan demikian Allah Ta'ala memberikan tempat kepada saya di dekatnya. Allah Ta'ala telah memberikan kabar pengampunan dan rahmat atas beliau. Semoga Allah Ta'ala meninggikan derajat beliau dan semoga anak keturunan beliau pun menjadi orang-orang yang saleh. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.